Khatkhati Police Station angkang Arkoi niphai 31 arni anerlo porphai 2 ra chitim apor malom ihum auto along pen kakhurukdun ahut inut asarpimar arideng pen drugs mate araki ahormu kenepdunlong pusi birta ripdunlong. Birta kelongdun ateng ke Bokajan SDPO Rostom Raj Brahma APS kejapon along ASI Dipok Lahon lapen Bokajan CRPF atum Khatkhati SBI athengno National Highway 39 atovar along kaike ason keton kelang asai kepadoponbom ahut ihum auto along kakhurukdun ahut homkep sabun ahom pen keborvet gram 176 ra tokbor 72 drugs nepdunlong cheklo. Kenepdunlong a drugs mate heroin pusi pangthekponlo. Kachingnangchek sarpimar Rupali Datta, arta ningkan 38 lapen ahem Mariani District Golaghat pusi pangthekponlo. Keneplong araki ahormu hithi along ador lake lakh 500 an ador doji pusi pachinipon. Keneplong ason an Khatkhati Police atum aron ateng pen sai dengponsi cheparidengponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.